Республикӕйы ӕмӕ горӕты хуыз цы объекттӕ халынц, уыдонимӕ хъӕуы тох кӕнын. Ахӕм хӕс ахсджиаг у къорд азы. Фыдӕлтӕ нын цы рӕсугъддзинад ныууагътой, уый хъӕуы бахъахъхъӕнын. Ног архитектурон авналӕнтыл нӕхи атигъ кӕнын дӕр раст нӕ уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны хицауад сфӕнд кодта горӕты арӕзтады республикон комитет саразын. Бадзырд бафыстой, уыцы уынаффӕ хуыздӕрдӕм фӕзындзӕн хъӕуты ӕмӕ горӕтты ӕддаг бакастыл. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕгмӕ. Сабырдзинады проспект ӕмӕ Терчы былгӕрон Дзӕуджыхъӕуы ис, цӕсты чи ахады, ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ. Иумӕ дыууӕ не сты. Туристты федералон центртӕй йӕ иу суанг сӕрмагонд номхыгъдмӕ дӕр бахаста. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт нымад ӕрцыд, историон нысаниуӕг ӕмӕ рӕсугъд арӕзтӕдтӕ кӕм ис, ахӕм горӕттӕй иуыл. Номхыгъдмӕ ма бахаудысты Владивосток, Томск, Калининград ӕмӕ Элиста. Самый красивый город. Горӕтты рӕсугъддӕр Кавказы сахартӕ куы райсӕм, уӕд ууыл разы сты цӕрджытӕ дӕр. Нӕ проспект Чысыл Питеры нгӕс у. Аивадон училищейы нывгӕнджытӕн стыр авналӕнтӕ ис эскизтӕ аразынӕн. Ис дзы бирӕ цымыдисаг къуымтӕ, раст зӕгъгӕ, нӕ гыццыл нарӕг уынгтӕн ӕмбал дӕр нӕй. Иу рудзынджы тъӕпӕн дзы иннӕйы хуызӕн нӕу. Фӕлӕ нӕ горӕтмӕ лӕмбынӕг куы афӕлгӕсай, уӕд цыма адӕймаг афтӕ иузӕрдион нал уыдзӕн. Афӕдзгӕйттӕ кӕй амайынц ӕмӕ заууат уавӕрмӕ чи ӕрцыд, уыцы арӕзтӕдтӕ цӕстысындзау Дзӕуджыхъӕуы аив бакастыл къӕм ӕвӕрынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы инновацион сфӕлдыстадон центр хъуамӕ уыдаид, ома, цы дзы рауад, уый уынут. Ис сӕйраг парчы бӕстастӕу. Раздӕр уыдис музей. Горӕты ӕвӕрццаг фидауцӕн 10 азмӕ йӕ хъысмӕт нӕ фендӕрхуызон. Уавӕр аивынӕй зӕрдӕ бавӕрдта арӕзтадон компани. Уый уыдзӕн 2019 азы кӕрон. Фӕлӕ уынгты ӕрдӕгарӕзт бӕстыхӕйттӕ кӕй афӕстиат вӕййынц, уый кӕй зӕрдӕмӕ хъуамӕ цӕуа? Сӕ бирӕ дӕр уӕдӕ цас аив хъуамӕ уа? Вот это здание. Мӕнӕ ацы бӕстыхай хъуамӕ уа ӕртӕуӕладзыгон. Дзырддаг у цъындауафӕн фабрикӕйы ныхмӕ цӕрӕн хӕдзар дӕр. Мӕнӕ ам та чиныгдоны ныхмӕ аразынц кафе. Йӕ сӕр хъуамӕ ӕмбӕрзт уыдаид ӕрдзон ӕрмӕджытӕй, кӕрдӕджы хуызӕн чи уыдаид, ахӕмтӕй. Уыдон та бавдӕлдысты ӕмӕ ма йыл уӕлейы дыууӕ уӕладзыджы ацамадтой. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, фӕлӕ сӕм чи хъусы? Архитекторты ныхасы дӕр уӕдӕ уӕз нӕй. Уый афтӕ у, сӕйраг архитекторы бынат нӕм куы нал ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архитектурӕимӕ баст хъуыддӕгтӕ сты бынӕттон хицауады бӕрны. Горӕтты архитектурон аивдзинад фӕаууон ис. Цӕгат Ирыстоны хицауадмӕ архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады сӕрмагонд комитет саразыны фӕнд бӕргӕ уыди. Планируется совместная очень активная работа. Сӕйраг архитекторы бынат никӕй хъӕуы. Уӕвгӕ йын аккаг адӕймаг дӕр зын ссарӕн у. Специалистты хъомыладыл кусын хъӕуы. Нӕ къухы кӕд бафта, уӕд ӕмбӕлгӕ закъоны проект афӕдзы кӕронмӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ног азӕй фӕстӕмӕ сӕйраг архитектурон къамис кусын райдайдзӕн. Ивддзинӕдты фӕстӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнад дӕр бамбардзӕн, раст фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй кусӕм. Ӕнгомӕй кусдзыстӕм бынӕттон хицауадимӕ, сӕ куыст сын къуылымпы нӕ кӕндзыстӕм. Ногарӕзт комитет ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады хсӕн бартӕ ӕмӕ хӕстӕ уыдзысты дихгонд. Уый тыххӕй бадзырд бафысгӕйӕ ӕрӕджы фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Хъӕуты ӕмӕ горӕтты фидӕны хуыз ӕмӕ территориалон ивддзинӕдтӕ арӕзтадон планимӕ баст фарстатӕм кӕсдзысты сӕйраг архитектурон комитеты. Уым уынаффӕтӕ хӕсдзысты зӕххӕй пайда кӕныны уагӕвӕрдӕн ӕмӕ уӕлӕмхасӕн арӕзтадон объекты тыххӕй. Хъуыддаг куы сӕххӕст кӕной, уӕд арӕзтадимӕ баст политикӕйы куыст кӕндзысты, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.